Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Mads Vivian. Hinaot nga tagaan kini Lord ug mayong panglawas, kaabdik ug kabaskog ug daghan pang mga birthday nga imong ma-celebrate ug ginaot nga ikaw magapadayon sa imong pagpangalagad diri sa simbahan ug sa kagiya ug pag dani sa imong mga apo aron sa pagtambong sa mga kalihukan diri sa simbahan. Ug ginaot nga si Lord maga-guide kanimo ug maghatag og mayong panglawas sa adlaw-adlaw nga tanan uban sa imong tibuok pamilya ug sa imong mga anak nga tuwa sa layo nga hinaot nga sila pangga og nagamahal kanimo sa kanunay. Og happy birthday pag-usab. Happy birthday, Ti Vivian. Wish lang nako nga makaangkon ka og lig-on og langsik nga panglawas unta sa kanunay na ang inyong willingness sa pag serbisyo sa ato ang simbahan. Unta ti sa kanunay magpabilin ka nga usa ka inahan diri ka namo. Og unta ti hatagan minimo og pasensya kung makahimo man ni og lapas sa imong kabubuton. Og mao lang na happy birthday. Hi Ti, happy birthday. Wish na ko Ti daghan pang mga katuigan nga moabot sa imong kinabuhi Ti og padayon sa pagserbisyo dinhi sa atong kapilya or sa Santa Cruz Parish Church. Thank you pud kayo Ti sa makahilam ko ni Mayang. Sa pag-guide mo ka na ko Ti nga isip inahan. Thank you jud kayo Ti kay Ganggang. Usbon ako Ti, happy birthday. Enjoy your day. I love you. Hi Mama Bebs, happy birthday. I love you. Unta tagaan pa ka sa Ginoo o dugang nga katuigan para makauban pa ta sa simbahan o sa shame. I love you Ma. Hello Mama Vivian. Happy birthday. I love you. Thank you kaayo sa imuhang pagkamaayong ginikanan. Labi na dinhi sa ako nga imong giisip nga ikaduha nimong anak. Thank you kaayo mang og daghan pang birthday nga mahitabo sa imong kinabuhi. Daghan pang katuigan nga ihatag si Lord sa imong kinabuhi. Og good health lang permi inubanan sa imong pamilya. Og punta ma-enjoy ka sa imong birthday, o diba? Huwag mo lang to. Happy birthday again. Bye-bye. I love you. Happy birthday, Ate Vivian. Wish na ko sa imo always good health o padayon sa pagpangalagan sa GK Kids. Happy birthday, Mother Vivian. Unta, tagaan kay glad ko panglawas o taas pa ang kinabuhi sa kalimutan. Ang tanan ng tali mo wish ka lang tuiga, yung tang maangkon, happy birthday. Ang buntag nang birthday man nimo karong adlaw, wa ko'y laing nga ikarigalo kon nimo kun dili ang akong mensahe diha nimo. Magpasalamat ag dako nga nakaabot pa ka niining adlaw sa imong birthday 2026 og hinaut pa nga daghan pang katuigan nga moabot sa imong kinabuhi og magmalipayon ka sa pagsaulog sa imong birthday uban sa imong pamilya. Ug usbon ko daghang salamat sa inyong pagtan-aw sa akong video. God bless you always. Happy birthday, Mama Yan! Flower for you. I love you. Happy birthday, Mama Yan. We wish you more birthdays to come. Be safe in the Philippines. Always pray and be happy. We love you. Happy birthday. Salamat sa tanan labi na sa pag-alaga sa mga wish na ko kay Lord nga hatagan pagagmayon panuwas. Og mara to, I love you. Enjoy the more birthdays to come. Hi Ma, good morning. Today is your birthday and happy birthday Ma Vivian.
And wish lang ako si mo is tagaan pa kag maglawas ni Lord. So, thank you sa mga nayong masamua. Thank you sa atiman sa mga o thank you sa mga pangtudlo ni ma. Again, happy birthday ma. I love you. Bye-bye. I'm a happy birthday. Ako ang wish for your birthday is more good health and more blessings to come. So, pero may laarami diri para sa inyo ha. So, nag-thank you ko sa mga always nakakatira para sa mga mo ko naman mo part. Dapat may permente para sa inyo. So, all lang to again, more blessings to come and God bless you. I love you so much, Mama. Happy birthday. Happy birthday, Mama Yan! Hey, Mama Yan, nga nang kuan Mama Yan, thank you sa tanang-tanan Mama Yan, thank you sa pag-alaga na mo, thank you sa imong paggugma na mong tanan o kanang tatagan pa kagdaghang blessings o grace ni Papa God. Maura tayo. Love you very much, Mama Yan. Happy birthday, Mama Yan. I wish na be strong and be healthy. Salamat po din sa lahat na binigay mo sa amin na bantayan niyo po kami kahit malaki na po kami at nandyan pa rin po kayo sa amin. And happy birthday! Hello ma! Happy birthday! Sobra 60 na siya pero dili lang halata. Bata pa mag-no. Kopa Japon. Sana all na lang jud ma. By the way ma, thank you very much. Thank you so much sa sacrifice and pagsuporta kag pag-guide na mo sa adlaw-adlaw. Thank you kay wala nimo kami ginapasagdan. Gikan kay Zach, padulong na mo ni Banban nga pagkagay sa ulo. And sorry po sa mga pasakit o mga problema nga di panghatag na po sa imo ha. Sorry kaayo mama. Again, happy birthday. More blessings and birthdays to come. Wish you all the best and wish pud nako nga mawala na imong ubo nga sobra bula na nimong ginaantos. Katura ma, happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, Mama Bibs! Happy birthday, Mama Yan. So, I wish you good health and happy days, happy years. So, yan, kaabot sa inyong mga family, sa inyong mga apo, sa inyong mga anak, sa inyong mga friends, pag-alaga din mo sa Ginoo, sa simbahan. So, konting mission ma'am na maging maayong influensya sa inyong mga anak, sa inyong mga apo, sa inyong mga in-laws, sa mga friends. So, nagpapasalamat kami sa inyong mga life. Enjoy and we love you and we miss you. Happy birthday! Hi ma, good morning. It's me, yung palangga na anak. Pinakapogi, John Lloyd Char. Ma, happy birthday ma. Wish lang na ako permiti ang good health ninyo ni Papa. Ayaw na tao no kuan kanang sobra sig buyag sa imong mga apo. Si buyag sa kuha. Enjoy lang imong adlaw nga natauhan ma. Og salamat di sa imong walang sawang suporta, sa walang sawang pagmamahal nga gihatag nimo sa amo gihatag nimo sa imong mga apo. Palangga kay kanang sobra. I love you ma. Happy birthday to you. Happy 62nd birthday sa among pinakagwapa na kinagmaguwanghan este among pinakagwapa nga mama. Wish na ko ma sa imong birthday nga ug always ang ginapray na mo kay Lord. Long lives lang and good health per mi sa inyo ni Papa. Saying thank you and I love you dili enough to express how grateful we are. Kami ang pinakaswerteng nga anak sa kalibutan nga gitugyanan ni Lord o ginikanan pareha sa inyo ni Papa.
We love you so much, Mang. Once again, happy birthday. Hi Mama, happy birthday. Una sa tanan no, akong ginapasalamatan og dako gyud sa Ginoo no, ang mga bagong tuig nga mabot sa imong kinabuhi no. Nga himsog og layo sa unsa mga kalautan. Daghang kay salamat Ginoo no. And so sana no nag-enjoy no, na-enjoy mo yung pagsaulog sa imong birthday, sa imong adlaw nga natawhan no, bisan pa man ay mga kakulian no na encounter karong adlaw pero dili pwede na ma-stop no ang pagselebrar sa imong birthday no. So pasensya kaayo no na wala mi dinha, and among ginaparing kamutan man jud og at least no mapa-enjoy ang imong adlaw nga natawhan karon. So pasensya jud kayo mas no. So kung maulang jud usa ni ang amoang maano sa imuha no, and wala man may laing ginahangad no, is magmalipayon ka sa kanunay ug layo sa unsa man nga mga kagulanan no. And hopefully no next sa imong birthday manag-uban na kita no, kauban nila Gold, la Blessy, and enjoy lang and magpadayon na sa pag-ampo sa Ginoo, sa pagsalig sa Ginoo, ug mag-amping lang jud sa kanunay sa lawas no, kay siyempre medyo may edad na, and likayan ang sobrang stress no. So mahal ka namo, mga daghan kay salamat sa imong pagpangga kanamo, sa pagpangga kay Papa, sa imong mga apo, daghan kay salamat no. I love you and miss you all. Love you. Bye. Happy birthday. Ang wish na ako nimo daghan pang tuig na moabot sa imong kanabuhi. Sa inyong duha ni Papa. Mahal kaayo mo namo ug salamat kaayo sa atiman sa imong mga apo. Naragyapon kaga tabang og alalay namo nga magaydan ang among mga anak. Labi na kami nagyapon nga murag feeling namo wala gyapon minahiwalay sa inyo ha. Love you. And happy birthday. Bye-bye. Love you. Mwah. Yung malipayong adlaw tayo mong nagtawahan na di ginagong alimpanin mga kuwan na bisag sa mga bata, pero salamat, magpasalamat na po yung tagaan ka po sa akin massage mo thank you sa mga kakamang sa mga pasunod sa mga anak, sa mga apat sa atong tanan nga nasakop-sakop na kita ang ikaw saban sa pa kahit lang yapon bisa din tawag sa ubo, pero kahit lang yapon kaya ano mo lang kinabuhi. So sa pa happy birthday my love.